Ha'u hanoin katak ita hotu-hotu orgullu ba susesu, konkista ida istórika. Maun, ba ita-nia nasaun, ita-nia rai, nu'udar país ida soberanu. Integrasaun rejionál ita plenamente sai ona membru ASEAN. Loron lima liu ba kotuk, iha 26 de outubro 2025, iha Kuala Lumpur, ne'ebé ke iha prezensa líderes mundiais sira, xefes de Estadu, xefes de governu, iha ne'ebá, ita-nia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, asina ita-nia admisaun plena ba ASEAN, i testemuña diretamente husi ita-nia Xefe de Estadu, Sua Exelénsia Prezidente Doutór José Ramos Horta, no mós entidades, líderes mundu nian hotu. Kona-ba servisus téknikus, informasaun hotu, ha'u hanoin katak ita-boot sira ne'e rona ona, hosi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru rasik to'o mai hato'o, nune'e mós Vise-Ministra Asuntus ASEAN, ne'ebé ke iha entrevista espesiál kona-ba susesus ida-ne'e. Agora, ohin, ha'u nu'udar Ministru Negósius Estranjeirus, atu partilla de'it katak orgullu boot ne'e, orgullu nasaun nian, ita-nia Estadu tomak, i vitória povu nian, ita hotu-hotu, timoroan hotu-hotu, líderes hotu-hotu, ne'ebé ke kontribui, ministérius hotu-hotu, koordenasaun interministeriál ne'ebé ke forte, ita-nia kolega Ministru Maun Manetelu, José Honório sira, ne'e iha ASEAN ne'e ita inklui komponentes hotu-hotu kedan, pilares prinsipais tolu, ekonómiku, sosiopolítiku, kultura nian, ida-ne'e maka polítika seguransa, ha'u hanoin importante tebes tanba ida-ne'e. Agora ita kontente katak ita tama tiha ona, mas saida mak ita atu bele iha kontente nia kotuk ne'e, ajenda, kalendáriu sira be tuirmai ne'e, espesifikamente saida mak Timor tenke halo, ministériu sira tenke halo, tenke halo mapeamentu kona-ba planu asaun anuál ba tinan ida, saida mak akontese, kuantus enkontrus nivel ministeriál na'in hira, tékniku sira, SOM hira, variedades de enkontrus sira, para ita hatene loos ita-nia preparasaun, atu nune'e grau, nivel de reprezentasaun ita-nian iha mundu, ho kualidade, ho dignidade mós, i reprezenta duni katak Timor mós bele. Ha'u hanoin ida-ne'e, i vantajen boot ba ita katak ita tama ona ASEAN, ita hametin liután lian ho hamutuk ho países sira ASEAN nian ba kestoens globais, ba seguransa, ba pás, dezenvolvimentu, kona-ba investimentu ekonómiku, iha dezenvolvimentu ba infraestruturas, kapasitasaun rekursus umanus, dijitalizasaun, luta kontra krime sibernétika, mudansas klimátikas, buat sira-ne'e hotu. Entaun ita prepara duni. Tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin orgullu boot ba ita timoroan hotu. I istóriku tebetebes ba ita, tanba akontese iha momentu ida ne'ebé ke ita tinan ne'e 50 anos, iha inísiu Timor-Leste nia luta, 1975, presizamente 2025, halo 50 anos, maka ita bele hetan susesu boot ida-ne'e, konkista. Ne'e la'ós buat ida de'it simu ema fó de'it, lae, mas ne'e konkista. Ida-ne'e la'ós reprezenta de'it susesu, impaktu polítiku, diplomátiku, mas também partikularmente kona-ba afirmasaun soberania Timor-Leste iha mundu no iha rejiaun, prinsipalmente iha ASEAN ne'e. Ida-ne'e hatudu katak ita-nia lokalizasaun jeográfika iha mós ASEAN, i ida-ne'e hanesan parte ida importante tebes, ita atu integra tama ba organizasaun rejionál ASEAN ne'ebé ke funda iha 1967, i agora ohin loron ita sai hamutuk tan ho sira membrus ba 11, ha'u hanoin importante tebes, atu bele promove ita-nia lian iha polítika esterna, diplomasia, i iha mós rekoñesimentu ba asuntus globais, Timor la la'o mesak, ita la'o hamutuk ho komunidades ASEAN tomak, i tanba ida-ne'e mak ita-nia reprezentasaun istóriku. Ha'u hanoin importante tebes ba oin. Saida mak ita halo? Ita-nia mehi mai husi 1975, depois ita-nia aplikasaun ofisiál iha 2011, agora ita sai ona membru plenu. Mas kalendáriu, mapeamentu, planu de asaun, futuramente ba ne'e ita tenke identifika ona ministérius, identifika ona partisipasaun, ajenda, planu asaun saida. I ha'u hanoin katak ita-nia Primeiru-Ministru partisipa ativamente iha koordenasaun téknika interministeriál ne'ebé ke durante ne'e envolve ministériu hotu-hotu, partisipasaun ativu, ita koordenasaun to'o ita hetan susesu ida-ne'e, susesu konjuntu, susesu koletivu. Parabéns ba ita hotu, parabéns ba povu Timor. Obrigadu.